Amare Laci, pinkeas te hatyargyol ko dikhela, mert o Del mangal tumen. Mangan Del, romen, muro phral. Johnny, kam kaj san, muro phral, mangan Del. Dikhin ča. Lašo gyes te del o Del, romale, te aven saste taj baktale, intregi žene karing godi pe lumake štar kolcura. Igen šukares mangos tumen, romale, te tajlinen so maj bute ženenge, ke agyes igen bari buči kamas te sikavas karing le manuša. Nagyon šukares mangav tumen, šavale. Či kamav kode le romesko anav te phenav. Či kamos či jekh rom kate ke či hargatovo, či nezevo, kode le romengo anav opre te anen, mangav tumen po Del. Ke geline ande murmunci te den armaja te keren, či kamas ame. Hoj te anas opre pala lenge solaha, lenge anava. Muk te dikhel i luma. Dikh ade ke žal. Kodoj o lenyego. Akorde dikh, muro phral. Kodoj o lenyego. Pača si taj te žutil o Del golom. I pača te ašagyol. Taj vi me godo phenav. Ko pala kadala solaha golo. Ke tu ando čačimo manglan ame, konik či manglas tu, taj či čo čalado či mangel tu tali solah. Tu manglan tuke i solah, če šavorenge te užares tu, taj e intregone neposke andi intrego luma. Ke nais Devleske i luma kade pinžarel tu, o čačo rom san. Dikh. No mišto mek žav, avlemo. Mangav tu, muro phral. Te na san do šalo. Atunči solahar, te na san pale, o Del te čačarel tu, muro phral. Šaj phenes. Romale, maj dur žos mura vorbasa karing tumende, te aven saste taj baktale. Agyes kidam ame kate ke but žene, anda amaro phral anda golo, ke puterdile pre leste igen, igen žungale marhimaske vorbi. Dosta bajoj kaj si kecave manuša, aj či daran e Devlestar, aj či peťol e morči tele pra lengo muj, hoj kecavela vorbi birin te putren pe ek manuš, taj či daran e Devlestar. Kado manuš akana kidas ame ketane, anda kodo ke, hoj te užarel pe avri anda kadi buti, solahenca, peske solahenca, kate ke angla intrege romende, pe čangende, pe kalende, sar so karing amende žan e solaha, karing le Ungri, kamel užeske te solaharel pe angla intrego luma, romale, sako jekh manuš te dikhel, ke či kamel voj kadele gindosa te trail so vazdine pre leste, dosta bajoj šaj ladžanas pe kecave rom, so či pelon pe ando romanimo. No mangasas tumen, romale, igen, igen bute ženenge te tajlinen, hoj te šaj kezdinas kadela solaha, kado rom te šaj kezdil te solaharel, te šaj. Po golo pe kaste si vorba. Pa leste e vorba pa golo anda uj kidžoš. Te avel sasto taj baktalo, kande pesko užimo, žal, te kana užo gaci pe ek manuš, romale, dikhen, žal te solaharel, aj či daral e armajendar. Sar so mindig sitilem te phenav. O Del phenel ande peski vorba, kana manuš užoj, te na daral katar e solaha. Šaj žal, šaj mangen le sar kamen le rom. Ke kodela armajen naj adresi. Numa kana manuš žal ando hamišago te solaharel, kodele armajen si adresi. Kadelesa skonči muri vorba. Ertosaren mange anda amaro čačimo golo. Taj engedine mange ke pala godo ke tute i vorba. Ke kate ke sam anda Slovako e amare phral, te žutil le o Del ke vi von avile, vi von avile ande godo ke, o te dikhen kadi solah, so kado rom kerel o golo, o kanči bužanglimata, vaj bangimata naj. Pe kaverik pale phenav me e Ungri, taj ertosaren amenge, šavale. O Del te marel ma kusa, more šavora. Či soske bužanglimata, či soske bange butja naj anda amende, numa o čačimo kamas te sikavas, taj ko dela pe, vaj ko kerela bužanglimata ande kadi buti, o Sunto Del pe trine djesende te sikavel. Ame te kerasa bangimata, amenge te sikavel. De vi kodelenge ko či paťala kadele solahenge. Bravo. Šaj phenes ko. Bravo, bravo, bravo. Saste baktale te aven, romale. Amen patoco sam, muk žutil tumen o Sunto Del, te tan baktale le ungrika šave. 100 berš maj angle, mindig pi voja, pi bukuria te maladžuvas, romale. Na pe kacave felos. Džusi, phenos karing tu du trin vorbi, avdi to Del, muro phral, na hojatar, pušlem katar kado rom, vi amen, edja talan kacave vorbi, nas čače, so pesas per lese vorbi, kodo žungale vorbi peske čaladosa, peske bouranca, kado rom. Paksemo trubuja te šol tele peski solah, Taj amende so lah nagyon bari muro phral. Kana variko rakhela hari pe varikas katsave dogura so či žan pe, taj kurvaile tura. No mukav kado pe ungrika šave, muk žuti le o Del. Feri ke t'avlas muri vorba. Saste bahtale. Ne t'aven bahtale, šavale romale. Me anda muro čačo ilo žav te laharav mure čaladoske, mure neposke. Me kada buča me či kerdom. Aj so hano ka so či kerava kada buča. 50 berš go manuš som. Me ande muro trajo kasave vorbi pe mande kodi či phendas. Me aj vadjes distadisarde mure buča kadale phure romesa. Del les o Del zor aj baht, sačipe. Vi vo te vadisardas ke namisto gelas karing leste Infowori, sar vi vo phendas peske mujesa, hoj te vade so sas leske buča, so andas. Legközelebb phendas mange peske mujesa, hoj maj but vo ande kasave buča či marel pe. De me kadala bučasa kamav te užarav ma vi anda Vásárhely kodole romnjan, kaj von phenen ande i vorba, hoj me phandadom le, me bikindom le, me love rodem pal lende, me so hano ka so kase buča či kerdom. Me mure boranca so hano ka so či simas. Mure onokoi na mandas. No, erto sar mange golom ke i vorba kadelatar ek cerra maj zurali, sar so akanik phenkeras le. Kadala vorbi so andine karing tute žungale bučaj, al anda kadala žungale buča, angla Sunto Del taj angla i Sunto Maria, taj angla intrego luma, šaj užares tu, so si ame ando romanimo ke naj ame aver golo. Fer amare solaha, amare uže solaha angla Sunto Del. Muro phral, kadala vorbi so avile taj so andine le manuša, žanas taj šungilas pe, ke anda hoja te avile avri. De mivel avri aviline, trobul te čačares tu, trail to Del, taj te žutil to Del kaj birindan kado te keres, te khares kate ke či ženen, sar anda Beči, sar pa Slovako, sar inderegone ungrickone šaven kharda. Sa pe kodo reso, hoj tuke užoj tjo gad, muro phral, aj tu anda tji pativ, anda tjo manušimo. Hajlando vo san angla intrego luma. Ke na feri amenge keres kado akanik, kanen pe live uri but ezera žene dikhena tu. Hoj tje solaha pativalej, aj čačej. De mi jekh vorba musaj te phenav tuke, muro phral, mielőtt žas te solahes. E vorbi so andine, sa intregi vorbi, mišto hatjari vorba, te dikhel i luma ke ame či rodas avi ki fugovo tuke, taj či cinno drom či rakhas tuke. Sa kodela vorbi so andine karing tute, so vazdagile karing tute, tela kadi vreme. Pe kodo sas tu te solahares, aj na feri anda kako, vaj feri anda kuko. Anda sa. Dat so andine vorbi karing tute le melale marhimaske buča. E marhimaske buča, so phendine pa tje šavora, pa tje unokuri, pa tje bora, pa Vásárhelyo. So andine karing tute marhimaske buča. Sa pe intregi, sa pe sako jekh vorba. Solahares pe tje šavora, pe tjo čalado, hoj kado nas čačes. No, muro phral, ušti opre, t'aves bahtalo. Me savinke tele muri colah, pajas ma te phenav a lumacarake, hoj muri pača ašol pe sele jekh, sele duj riga, me nanda kodi kidem sa kadale nepes, hoj me te piskali muri pača. So si o lenjago. Me muri pača ašol, kodol manuša te na gindin nasulipe hoj i pača opravla phagli, me na. Kado kidipe nanda kodi sas. Kado kidipe na. Me manglem angla sunto drago Del, šavale, hoj te užarav ma. Kadalasa mukav sele romen a lumacara pačasa, haj šav ma pe colah. Engedin, muro phral, ke armajen than si, e čače armajen, sar muro phral phendas, naj le than. Či rakhen kodo. Naj le adresi. Či cimo či rakhen taj či than naj le. E čače armajen. Ale ne bange armajen, e bužangle armajen. Pe sturtona vrama te sikavel o Del kas godeske, taj vi sikadas bute ženenge. Kon dine pe dik bange san. Kon bange žal, inke okar phenas tuke i vorba, hiaba kardan ame kate. Jo, mišto phenes. Ame či mangas tu pe solaha, tu solahas anda tute, aj anda tiri paki, muro phralo. Fogadin la kade oto. Jo, mišto. Fogadinen la, šun tele ko do colo muke. Len opre o kalo sogodi te dikhen. Opre o kalo solo. Te dikhen o te but po kalo žal. Mangav tu sole kames, sar mange o Del, mangav tu. Ke si kecave manuša, pa o Del te bočatil mange kaj kado phenav. Si ko či paťal ande sobrova. Da me avel tu katolikus so sam taj vi ame. Mangav tum zoli ka del les pe solaha. Vi po Sunto Maria taj po Del, taj vi te sikavel opre vastesa kalingo čeri. So ando čeri o Sunto Del. Godo te marel les, te na avel godo ke o te rakhen avri, ke sobroj, kako va sobroj, ke si nasula, rostindratuva manuša. Mangav tu kade ke te keren so, te na krpandel pe koni. Či kamas, ande kado či kamas ame ande te žas taj te haminas ame otum. Hoj kon če hivevi, kon ande sos paťan. Avoj ande kado barilas otum ando Sunto Del. Te naj baro te žol lese čeres. No va me sa ande kado sam va otu. No mišto, naj kado baro. Sa jekh, muro phral. Naj te dav armaja pe če šavura. Ke či kamav pe šavura te lav tu pe solaha, muro phral. So si opre o Sunto Del ande pesko menjorsago. Taj Sunto Maria, taj intregi sunci so si pe kadi phuv. Te na del tu o Del boldogšago, peremo. E kermendar te hullin tele če mas. Te man keres tuke kaj le khangera taj kaj le poduri. Te sunul te luma. Hoj banges gelan te solahares, aj banges dan tu armaja. Po trito djes te peren pre tu kadel armaja. Boldogo te na aves či ande čo čalado, taj či ande či intrego nepo. Užes žas te čačimasa žas te solahes pe kodo reso. So andine karing tute pe infovuli le vorbi le Rom. Či soska vorbasa, či jobra, či barra. Či hamindan tu kaj čo čalado, kaj če bora. Če unoki naj tu vas lende. Kade pe kodo reso ke na čirej. I aver buči, či bikindan če čaladon. Či bikindan šejan, či bikindan boran. Semmilyen esetben, semmilyen módon. Kurva eleto nas tu ande čo čalado, taj či ande če phral, taj ande čo nepo. Nas. Muro phral, o Sunto Raj Del te čačarel tu, te sanas čačo, aj te sanas faršlo ande varesoste. Po trito djes te sikavel les tuke, muro phral. Te aves sasto, bahtalo. Pe soste šutem čanga. Me čak sa o čačipe, haj čačipe phenav. Me vakang mure mujesa phenav. Me mure boran či bikindem. Mure onokori na mandar si. Me ando Vašarhej kodole Romen či pinžarav, sina či diklom le. So eddig gele vorbi pe mande, kodo se hamišagoj. Kadal buča me či kerdom. No te aves bahtalo, Del te žutel. Oto, mangos tu, engedinen šavale, engedinen. Mangas te karen ande džuses amare phrales. Ando lajfo. Ando lajfo muk te dikhel, muk te phenel. Na le tele ike. Jo, šaj les tele. Šaj. Akal ande muro šavo e džuses. Ani savo len les ande šavale dikhen ande e džusi. Mindjárt dikhav. De nem csak a Szűz Mária előtt te, nincsen, hanem az ég alatt is esélyt te. Ha már most elkezdik forgatni a szavakat, aki nem hisz ennek, kerüljön a nyakába. Te, da, da. No, aštan šavale, ande san džusi. Ande sim, t'an bahtale šavale, te žutil tu o Del, 100 berš zor, sastimo te del tu o Del. Džusi nano. Avlas ma jekh vorba, o Del te aldil tu. Dikhlan kadala solaha? Dikhlem. Lan samo variso faršno buti ande kadi buti? Niči, te merav niči, te merel muro čalado, te merel samo kanči. No ašta kamav te phenav variso. Phen, džusim. So dinti avile e vorbi, phendas o golo iš kadeke. Hogy but džene na kadean ani vorba sar trobui. De o Johnny kadean ali vorba sar kana variko avri rakhlo anda amende kadoke. Me či rakhlem avri. Na sori informacija dine tu, Gyuszi, na phendem kado. Me vorbindem kadoj golosa. Mer sikadas mange o video so phende oj leski phen sas, karing les so gelas. Ta sikadas mange peska phenja na kodi žuvji. Hohaimo sas pe leste. No anda kadoke kamav te phenav i cara luma te dikhel akanik so me phenav. E armaja so šutan tele, dikhlem pativales, dan armaja o golo pativales so lahardas. Me, muro phral, kokri sako manuši, musaj, kana ke save colahaj, musaj e colahenge te patjan, taj či sos ko manuš, či sos ko manuš naj le pravo maj but te pomonin leske kadoke. Me pa mande phenav, me maj but či pomoninov leske, mer but sogodi avilas avri so naj čačo. No ke ti kamos, na maj but kamav. Gyuszi nano. Gyuszi nano. Te žutil o Del vi tu, taj o Del te žutil tu, ke dičol pe oj vi tu i pača rodes, taj nais Devleske vi tu opral avilan pe godoke, oj riga te vezetinde tu, taj dialde tu, taj pala kado gelan e vorbenca. O Del te žutil tu, taj tal paša tute o Sunto Del. Gyuszi nano, avlas ma jek vorba, so phenesas tu paše, kaj gadike, ke tu san amaro maj phuro, ande krisake, ande ungro. Me či vorbi global pe thema, ke sako ande pesko them t'avel Rom. Me godo phenos, nano. Adjesutno djes tanas ande godi buti. Ko anla opre hohavne butja, hohavne kurvašagura. Taj numa andi hoi, taj trud so te sikavel. Adjesutno djesestar 10 000 euro te šinas pe goda, na pre tumende te rakhel ma o Del. Kate pačaj. Te hautno djesestar, barko anla hohaimata, kurvašago so naj čačo. 10 000 euro te šas pre leste štrafo, taj mangav tu kaj gadi buti. Mivel pativalo čalado vi tute, nais Devleske. Kaj gadi buti vi tu te tordžos paša amende, taj jek te hatjares, taj vi kodole Romen mangav. Ko čačej taj užej le, taj pativales baraldas šavoren. Sar ame. Vi von te gadi buti te tordžon, so ame phenas. So phenes tu kaj gado, Gyuszi nano? Me phenav tuke oto čačimasa šukar buti kadoke, mer valoba kadeke perel pe, ko varikas, pe varikas hohavel, variso šaj rodel pe leste. Me kade gindi le sar. T'aves bahtalo, Gyuszi nano. Te mangas intregone Romen ando intrego ungro. Ando intrego ungro, jo, te tordžon paša ame. Gyuszi nano, inke jek vorba si ma, mivel nais Devleske karing o golo gelas o čačimo taj i pača, nais Devleske, taj te del o Del mindig 100 berš gadi pača, mištimo t'avel maškal amende, taj ando intrego luma. Mangav tu, Gyuszi nano, vi kad kake tal pača, karing o Hanzi, so ando Beči bešel. Kajlo. Eta kad kajlo, eta. Mangos tu, Gyuszi nano. O te šaj, borde ta i kamera. Ašta, Gyuszi. Eta kateke o Hanzi. Mangos tu, Gyuszi nano. Eta t'aves bahtalo. Mangos tu, Gyuszi, mure šave te meren. I luma te dikhel oj ame ksoske manuša sam. Te šaj manges vi tu erto taj vi o Hanzi jek avrestar. Man si jek vorba, mi le te erto mangav. No phen, Gyuszi. Pe kodo mangav e Hanzes. Hoj kana kerav lajvura, te šol rendešo ke savo komento te šol, sar kritika, naj baro. De kodoke kana nipos variko varikaske, žanes, taj šol ke savi čorri buti, so či perel pe, no kado dukhal e manušes. No me ande kado čačimo. No, a me anda kadoke phenav karing o Hanzi, aba jok kar kerdem les karing leste, vi nipoj mange, vi nasvalo manuši. No me anda kadoke vi katar o Sunto Del manglem erto anda kadoke ke gelem karing leste. No man naj baro kadoke. Me fogadi kodoke, Hanzi muro phral, me karing tute či žav, feri mangav tu pe kodoke, naj slobodo t'as bas jek avres, taj man vorba naj maj but karing tute. No, atunči manges vi tu erto lestar. Kado te tordjola, atunči erto mangav vi lestar, vi katar o Sunto Del, vi katar i Sunto Marija. No manglas el tu. Mangav tu hanzim, mangav tu hanzim vi tumen gelto katar muro phral. Na te avel bahtalo taj sasto. Na, vi me mangav mange, kana či ačhardas kado jekh kamasa, hoj kana skirindem ek kritika paša leste, šaj dav ma muri vorba leske, hoj či skirinov leske, aba čisoski vorba pe leske live. No, mangel tu. No, te aves bahtalo. Fogadisla, Gyuszi. Fogadila, sartena fogadila. No, te aves bahtalo. No. Te aven saste bahtale. O Del te ardil tu, muro phral. Okej, ker palpale kadi kamel. Gyuszikám. No, phen, Zoli. No kado žal akanik, karing o intrego ungro, kon hatjarel anda e vorbi. Taj hatjarel hoj e Devlesko manuš i čačes. Taj mangel peske pača e Devlestar. Taj pača keras vi ame, ka dikhel i luma. Ke sogodi, ke či akanik či rodam, hanem i pača kerdam. I pača zurali, ke kote či rodel pe khanč. De kana avel i pača avri kade ke solahenca golom. Mangos tu ma orde, muro phral. Tala vi šuti vorba, muro phral, ro pe če solaha. Te na al feri kade ke hoj solahardan, ta naj ginado kodo ke vareka. Kon kadela solaha azbala oton. Phen, phen. Bač kotril la le. Bač zumav la anda če solaha, muro phral, ro. Te kerel kodo so či trobul. Ande krisa taj ande vorba te avla khardo. Bravo. Na pe pača te. Hanem štrafolime avla pe 10.000 euro von. Bravo. Sa kade kon kadi vorba kotril la les. Te aves bahtalo, Zolikám. Hogy csak ez a kritika, hogy addig ti phende, hogy angla Sunto Del, o Rom vazdas vi pesko vast karing o Sunto Del opre. E zalimenca, e dilenca, či šas ame. E nasule manušenca, jo. Bor d'acord, Roland, avta. Inke okar phenav. Tumari pača. So kerdan tu, muro phral. Sar le Gyuszesa, sar le avre manušenca. Ke čak solaha šutine mišto, jo, jo. Tumari pača, tumari pača naj vazdini, ande tumari pača či šutam ame, či malavas ame, te žutil tume o Del, te phuron, te sulin ande tumari pača. Aj šoha te na del tume o Del holi khanikasa. Ale kodo avi si te šas, muro phral. Kon kadela solaha oton. Mišto phenes. Kotril la, piskalil la. Phen la kako vaj phen la kukoke. Naj maj dur pača vaj vorba anda kado ke krisi sas kadi kakan. Angla Sunto Raj Del krisi sas. Te dan armaja te šavoren, aj dan armaja vi tut, muro phral. Aj žungales dan tu armaja. Ke te hasarna če šavora tut, vaj te unokuri, vi len armaja dan. Hatjari vorba ke či kamlem te dav, len armaja. Kana bašutan kesaveke šervešča armaja. Naj khanikas pravo, či ando ungro, či ando slovako, khatik, mure phral, kadi solah te vazdin vaj te phenen pe tute vareko. No, ker palpale. Ande krisi khardo taj si te ačhol lačho kada. No, ker. Phenav inke ek vorba, šavale. Phen, Gyuszi, mašta o Gyuszi kamel. Šaj phenes. Kodo šoha te na bristen, mer amare phure žanenas. Pe šavora šoha naj slobodo arma te den. Jo, mišto. Či kamna romnja naj slobodo pe solaha te len. Mišto phenes, Gyuszi. Mer kodo cigno, aklano ande lako feri anda Zoli phendem. Jo. No me, No. Žanav, dikhlem, dikhlem. Nagyon mišto kerdas o Zoli, mer či das e šavoren arma. Avlas ma ek vorba, taj na hojajven po Del, mangav tume. Ke zurales dukhandas ma godi buti, ke či phenav lesko anav avri, ko arati muklas, o te žan ande murmunci te solaharen. Opre o Del, te kerdan baristo bangimo, o Sunto Del opre taj dikhel, taj te sikavel amenge ko gelas po bangimo. Vi lenge te sikavel o Sunto Del, ko gelas te solaharel, kote ande murmunci, vi lenge te sikavel o Sunto Del, te sas hohaimo lendar, va te kerdan di hoi kado ke von. No phenav, phenav, Oto. Karing o golo kamav te phenav. Phen. Golo, ka šunes? Ashunav tu, ashunav tu. Io. Me vorbindem e Shanyesa. O Shanyi ish ugyan kade phendas. Ame chi anas lesko anav, Giusim, tu shai. Shutas pe po info, hogy karing tute nai les vorba, so shutan i pacha, tordiol i pacha muro phral, nai slobodo yek havres te das ban chi pa kodiri, tai akorav la i chachi pacha kana vi katkar, vi kutkar pachavla. No ke chi kamos te phenav, shavale, te zhutil tume o Sunto Del. Kadi vorba so phendem, shai phendem la me kadi gindi. Ke ame dam ame armaia. Hogy ame chi keras bangimo. Tai vi lenge so lakha ande fogadindam, ke te keldamas bange butia, trobul te daras katal o Del. De von te kel bange butia. O Sunto Del so von dine armaia te peren parpale. Te peren parpale pe godala ko kelde bange butia. No. Phen pro mensom, kel parpale. Saste bahtale te aven romale savora zhene. Kate i Patoco. Kai le Romi kate pauza. Kamos te phenav vi me pasha Zoleski vorba. Ke kado rom kardas ame tele, te kadisolas pe, uzharel pe, aldil tume o Sunto Del. Chi kamos chi me osobne, kaneno pre kado fejlo, so lakhardas kado rom, ke kate sas mai but zhene tai dikham, sar zhal ande pesko uzo kachimo, sar zhal pi tola. 10 000 vi me sulasu pasha Zoleski vorba. Opral kado, 10 000 evro te sholtele, romale. Bravo. Giusi nano. Te na khoyaives, o Del mangav tu, tai muri zhala te merel na ande but zhanglimaste, ke zhanes ma. Hogy i luma te dikhel, hogy nais Devleske kate ande Ungropa chivale rom si le. Sar so tu phendan i vorba, ande intrego luma si dui, trin fajti rom, ko keren zhungale butia. Ke phenen kodo ke kadala rom, chi phenav chi kodelenge anava. Hogy o intrego Ungro, sa penge romnyan biknen tai penge sheyan. Shu aba vi kadi buti pe thaneste, mangav tu po Del. No shun, Otto, me kesavi vorba chi shundem. Vakang phenav la, so phendem, hogy te zhanes pa soste i vorba, kana avilas i vorba pa kodo ke hogy keren kadala butia, phendem but zhene keren anda kado ke train. De na global phendem pe kas godes. Ko si kesave manusha, Otto, ko anda kado ke train. No vakang phenav. Zhanav koni kodala, de chi phenav hogy koni kodala. De von pale godo phenen, Giusi. Giusi nano. Von pale godo phenen, hogy intrego Ungro trobul te uzharel pe, ke sako yek pe kadala vorbasa godo phenen von. Da, kado ke, no shun, Otto, azir zhanen ma, ande dilengo kher chi si mas. O Del te aldil tu, ame zhanas, io. Ande dilengo kher, kesavi vorba te avel. Hogy me kesavo te phenav. Mare ma Del, me ande dilengo kher te avilemas, chako chi phendemas me kesavi vorba. No, nais tute, Giusi. Nagyon, hires a rom si ande Ungro, muro phralovro, hires a luma ke rom si. De si ugyan kade, na feri ande amaro them, Otto, ande sako them si kadala butia so phendem hogy kate ke si kesave ko anda kado train. Okej, Giusi. Ande mai but thema si, ugyan kade ando Io, mishto phenes. Ande mai but thema, karing godi si kado. Okej, Giusi nano, naisarav cha pachiva ke, tai mukas tume dragone Devlesa, te lei panda de goloveski so lakh, tai i pacha mai dur ashagiol mashkal kadala rom. Te zhutil tume o Del. Vi karingo Hanzi, tai karingo Giusi. Mukas tume dragone Devlesa. Ashon Devlesa. Keren tele de. Keren tele.